Allin tuta kachun, allin tuta kachun, wawqillaykuna, pallaykuna. Qayriki chaykaramunchikña rimariyninchik programallanchikwan ya son 8:09 de la noche, mallaymama horapas apurawchallaman ari. Chayñataq riki ña 20 punchaw agosto, 21 agosto killa, 21 punchawkunama ripukullachkan mandasqa hina ñaqa nisyuta wayra kaykan, yaqa wayra aparullawanchu wawqillaykuna pallaykuna kay Huamanga llaqtapi pachatam pukukaykamun hinaspa ni chayamunpas chayllaqa panrararaykamun chikchi huk iskay wichikacharimun parakacharimun pawa pawata chayllapi tukurun riki kay Dana minalla atipakamuchkan nichkanmi chay Dana mama Dana Oriana chay apelliduyuq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna rimakuykuylla taytanchikpa sutinpi riki llapallaykichikpa chaynaqa illasunchik kay Marangani Wayllapunku aka maypitaq chay Marangani kachkan manachus Marangani kan riqsinchikchu mama chay Maranganipipas wawqillaykuna nina rawray kakullachkan riki nisyu nisyu wawqichallay panichallay chaynata ninku. A ver, Marangani se encuentra en, a ver, a ver, a ver, por Cusco, ah, sí, por Cusco, Espinar. Espinar, Cusco, chaypis kay nina rawray wawqillaykuna pallaykuna nisyu nisyu. Hinaspan riki afectachkan riki tukuy tukuyta prácticamente imata mana afectanqachu wawqillaykuna. Mejor qawaykusunchik kaypi kay videota churaykamusunchik hinaspa qawaykullasunchik wawqichallay panchallay sunchik ahí está. Chaqay chay nina rawray. Encontramos wayra. Bajen, bajen. Hay caída de piedras, cuidado con piedras. Piedra, piedra, cuidado. Mi lectura es que es un triunfo del sistema, digamos, jurídico, ¿no? Porque el presidente de la República en ejercicio vaya a... Encontramos, encontramos, hatariz, hatariz. Hatariz, encontramos, wayra. Hala, encontramos, encontramos. Ari wawqillaykuna kaynata Encontramos, encontramos, wayra. Marangani, Cusco, Espinar nisqan lawpi kay sector Wayllapunku chaypi riki qayna punchaw nina rawray kakurusqa kaynata rupakuchkan kayta cercachallanmanta grabarusqaku riki aw y antes llaqta runas pawan hinaspa amachallanku waknaña sisinaña. Bajen, bajen. Kay law wak law kakuchkan. Hay caída de piedras, cuidado con piedras. Ripukamuchkanmi yanqañataq rumiwan aparachiruwan nispanku. Piedra, piedra, cuidado. Mi wayra hanay law apachkasqa uran lawmanta riki amachachkanku riki aw. Ah, bueno, hay falta pues sistema wanchinapaq riki aw. Sí, ima maquinakuna kanmanpas kay incendios forestales wanchinapaq cortadorapas kasqachus wa cortadora, podadorachu kanpas wakuna waknataña tukuy waklawta ruparamusqa wawqillaykuna pallaykuna. Ari chaynan chay incendios forestales qallakuyku ñuqalay nisyuchata parachaykamunmi hinaptin kay nina rawraykuna susegarullanman riki aw. Kunanqa chaki chaki yanqallam parapas wichikachamun aw yanqallam punrururumun chaypi wakpi parakunapas. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynataq riki kay NI riki kay nachu nichkanchik kay NI kunapatam tabletninta kitarapun chay NI patam este wischukurusqa chaynakuna kachkan hinaptinmi chay pagachiyta munasqa wawqillaykuna INEI kay censistakunata incluso publicasqa karqa como La República wakiq medio de comunicación kunapi INE exigichkan chay censistakunata chay tabletam kutichinayki entregasqaykuq entregasqaykuñam sichum suwarachikunki o wischukurunki hinaspaqa ya chay tabletam este kutichiwanaykiku riki rantispayki nispa riki hikutasqa y chay riki publicasqa karun y pinqakuyllamantaña wawqillaykuna pallaykuna kay INEI pinqakuyllamantaña kay comunicadota hurquykaramun hinaspa nichkan manam tabletaqa pitmanta maymantapas cobrasaqkuchu nispa kaqay INEI. A ver, kay churaykusunchik kay videota, ahí está, videochu manam kay mensajeta. La INEI aclara de manera categórica: ningún censista asumirá pago alguno de tabletas en caso de pérdida, hurto o robo. Pérdida, hurto, robo, hurto, robo, casi la misma, pues, ¿no? Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynata nichkan rikaw, ñam gestionachkanikuña chay musuq tabletkunata chay suwachikuqkunapaq nispa rikaw. Hinaspat kay horacham aclarachkan rikaw, kay misticham niykusunchik. Ningún censista pagará deducible copago, gasto alguno por la tableta utilizada en la operación censal. Manam mayqin censistatapas pagachisaqkuchu ñuksultapas nispa rikaw. Hinaspataq nichkan riki ya chay ratuchallam aquí administrativamente riki se ha dispuesto la separación inmediata de los responsables administrativos vinculados. Ajá, kaypi nichkan chay seguramente responsables zonales rikaw, porque a nivel nacional kay censoqa ninman karqa, entonces chay chiqap rikaw kaypi, porque mana nichkanchu manam chaytaqa nirqanikuchu nispaqa, sino kachkansi riki responsables, posiblemente responsables zonales, paykuna nirqaku riki ya suwarachikunki chay tableta, bueno, sayachinayki qanmi imanasunman nispa. Entonces mana allinchu kayqa wawqillaykuna pallaykuna, ñuqamanta qallaykuspaqa kay pagachiyninku, porque a ver suwarunqa hinaptin pagachinqa, atinqa ni chay llamkapakusqan ni sueldonpas haypanqachu wawqillaykuna pallaykuna, haykataq chay tablet, chay moderno tabletchakunaq cuestachkan entre, depende, depende de la calidad, wawqillaykuna, entre 1000 soles nisunchik, 1000 soles, kachkanman menospaqpas, kachkantaqman maspaqpas, depende de la capacidad, categoría rikaw, un aproximado 1000 soles o 1500 chayna tabletkuna cuestan wawqillaykuna pallaykuna mercadopi. Entonces haykatataq censista ganachkan chayllapaq llamkapakunqakupas wischuruspaqa, y seguramente responsables zonales riki chay nirqa riki natin chayta quejakurunku kay kay medio de comunicación, bueno, kaqay kachkan mensaje, mana mensaje kayqa, simplemente kaypiqa kay publicación nichkan rikaw, INEI riki exigichkan chay suwachikuqkuna pagapuychik, pagapuychik, sayachipuychik chay suwachikusqaykichik tableta nispa. Bien aclarado kay parte wawqillaykuna pallaykuna, aclarado, así que jefes zonales, cuidadito, amas cobrankichikchu chay tabletmantaqa ni sayachimunaykim nispa manas ninaykichikchu, ña jefekuna nimuchkanña mana chaykuna pasakunanpaq. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna kay Marianela Ledesma, bueno, kayqa bueno, payta dejachaykusunchikraq wawqillaykuna pallaykuna, dejachaykusunchikraq, chaymantaña paymanta rimasunchik. A ver, esto sí, ajá. Qayna punchaw rimarqanchik kay mama Betsy Chavezmanta rikaw, payta riki wanchiyta munanku kay carcelpi llumpaytas punyanku, maqanku, incluso sexualmente chaynakuna rikaw, posiblemente violacionkunata chaskirqa kay mama Betsy, manaña aguantaspan riki kunanmi huelga de hambremi yaykuykusqa, hinaspa chaypi wañukusaq, wañukuptiyqa amam hospitalman apaspaykichik chay reanimación, resucitación chaykunata ruwawankichikchu, más bien me pampaykuwankichikña nispa rika llaqtayman apawankichik, llaqtaypim riki uchpay kanan nispa riki hasta testamentontapas ruwakuykusqaraq rikaw. Chaymantam kunan congresistakuna 20 congresistas kay cartata ruwaykullanku, kaqay firmanku kachkan wawqillaykuna, firmanku kay papel muyuriqpi kay qillqa kakuchkan, chaymi firmanku wawqillaykuna pallaykuna, chaypim kaypi nichkan rikaw constitución hinaqa más bien chay cárcel kaqkunataqa waqaychana, mana maltratanachu, chaynaqa cumplisqa kachun riki llapa kamachikuy de acuerdo a organismos internacionales, chay ONU paykunapas kamachikamuchkan, chaynataq kay constitucionninchikpipas kachkanmi imayna tratamiento kananpaq, manam chay cárcel ukupi maqanapaq punllanapaqchu chayqa, más bienmi carcelqa servikun chaypi riki chay quizá hawapi riki sufrirqapas, imaynapas karqa chay ukupi chay sanoyananpaqmi riki, o sea chay mal comportamientonmanta sanoyananpaq riki, porque por algo se llamamos Instituto Nacional Penitenciario, ¿no? Chayna wawqillaykuna INPE, ¿no? Entonces wawqillaykuna pallaykuna, ojalá riki kay documentowan respetaykachinmanku y chaynata riki nichkan kachaykuychikña kay mama Betsy Chavesta, imanasqataq chay cárcel ukupi kachichkankichik mana sentenciayuqta nispa riki wawqillaykuna pallaykuna, chayna pasakuchkan kay mama Betsy Chavezwan, no, ya está, ya pues alguna solucionta seguramente qunqaku, chaynataq mañachkankutaq cambio chay jefekunata, chay carcelpi kaq jefekuna, chay mama Betsy Chávez castigaqninkuna, sancionaqninkuna, paykunata riki cambianankupaq mañakuchkankuta. Wawqichallay, panichallay, bueno, kaykuna riki funcionanqachu imaynaya kay jefekuna kasukunqachu imaynaya, no se sabe con esta política, pues wawqillaykuna, panichallaykuna riki. Entonces, chaynan kachkan kay asunto de mama Betsy Chávez. Chayñataq riki kaypi justamente, bueno, kaypis llaki llaki vida wawqillaykuna panillaykuna, llakillañama willawachkanchik riki, kay wiraqucham kay wichikaykamusqa wawqillaykuna panillaykuna wasimanta, wasimanta wichikaykamusqa maypi kay Ugel de Tocache, Tocache yunka lawpi, más o menos 10 de la mañana, kunan punchaw 10 de la mañana kay instalación de unidad de gestión educativa local Ugel Tocache chaypi riki trabajachkarqa riki joven riki, seguramente techonta allichachkarqa riki paramanta kaq hayka altunta qawasunchik kay justo makichata churasqaypi kay partechatan wichikaykamusqa kay patanpi riki karqa, mana ni patanpipaschu porque kay largochawantaraq kachkan riki. Chaypi sayarqa seguramente ukunpi imaynaya karqapas, vaciuchu karqa imaynaya. Chaypi sayaykaptinqa ukuta ripukaykama, a ver cuántos pisos son, a ver, 1, 2, 3, 4 pisos, chaynata riki wichikaykaramusqa wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Feliciano Antonio Campo Paulino, 27 años, pay riki natural de Cruzpampa ninku riki distrito Uchiza, pay riki kawsarqaraq chay wichiykamuspa, pero manaña chay queriyta aguantarqañachu porque nishuta takakururqa altosumanta wichiykaramuspa, chaysi riki iskay horallanman wañukunman kasqa. Pay imana sapallanchu sino achka llamkachkarqaku, bueno, kayna altokunapi llamkaspaqa waskawan watakuruspan chay chayñataq muyuriqninpi chay seguridad nisqankunata churaykuspam allichana. Aunque claro kay allichapakuqkunaqa mana chaykunata kuchu, eso es implementación nisqanpas cuestantaqya riki, cuestan chay implementacionkuna riki hinalla pasakuykunku confianza riki. Entonces kay blanduykuptin riki kay techo ripukaykamurqa wawqillaykuna pallaykuna riki, taqñusqayna kachkan kay partecha kay ukuman ripukaykamusqa wawqillaykuna pallaykuna. Pay riki allichachkarqaku wakiqa trabajadorkunapiwan chay hatanta posiblemente riki hinaptin chayta contrataykurqa Ugel Tocache kay hatanta allicharapuwayku kaynam kachkan siempre riki hatakuna perdichkantin chay chayta riki allichanan allichasqaku riki chay allichachkaptinku wawqillaykuna pallaykuna wichikaykaramusqa kay joven tayta Feliciano Antonio Campos Paulino, 27 años de edad, pay riki wawqillaykuna pallaykuna, aunque waskayuq karqa pero kaypi nichka aunque waskayuqsi kasqa pero mana chay waskan riki chay arnés de seguridad nisqanman watasqachu kasqa riki. Entonces fallecimiento fallecimiento nichkankuna chaysi kay iskay warmachakuna riki huk watachayuq hukñataqsi riki kimsa watachayuq hukñataqsi suqta watachayuq riki sonsokunallaraq suqta wata kimsa wataqa kaynam pasakusqa uf qhawaychik. videopi qawanqa chacha ya kamas imatach grabachkan kaq runa ripunchik altomanta pan cablemanpas chocarunqa pampakama pan tuqyarun pampata kay altomanta mapikuwachkarqa hasta kamas piya kay grabachkarqapas hinaptin kamas camarata qiwirun waklawman hinaptin chaypi riki kay chayna pasakurun wawqillaykuna panillaykuna kay Tocache Uchiza lawpi. Bien, mas rimari wawqillaykuna panillaykuna mas rimari kay programallanchikpi kunan riki kay Martín Vizcarra Vizcarramanta rimasunchik. Vizcarrata mana riki kay napi chayka máxima seguridad chay cárcel Barbadillo nisqanpi kay chaypi tarikuchkan riki kimsa vice ima nisunchik ex presidentekuna riki chaypitaq Castillopas kachkan, chaypitaq Toledopas kachkan, chaypitaq riki a ver pi pimi kachkan qipa Ollanta, Ollantapas kachkan y chayman riki Vizcarratas apaykurqaku pero Vizcarrata mana chaypi munankuchu. Huk lawman apaychik nispa riki kikin INPE niykarun, INPE chay recategorización nispa. Tinsi apanqaku kay Lurigancho nisqanman. Llumpayñan cuatro expresidentes nispachu ima nispay, pero chay huk cuentowan rikaw recategorización nispa chay cuentowan wawqillaykuna panillaykuna mana riki este mana riki chaypi hatalliyta munankuchu wawqillaykuna panillaykuna kay Martín Vizcarrata chaymi a propósitochusmi kay Luriganchoman apachkanku chaypim kachkan riki mas delincuentenkuna riki mas delincuentenkuna imapaq chaypi riki kay delincuentekuna disimuladolla riki panyaruspa wañurachinankupaq riki posiblemente quieren hacer esta venganza riki como ña Betsy Chávez riki defendekurun mana atirunkuchu hinaptin riki claro kunan defendekurun riki entonces chayna ruwaswanmi mana mejor karuncharusunchik rakirusunchik hinaspa chaypi riki como son delincuentes comunes todo tipo entonces ya chayllapaqmi karunqa tinmi chaypi riki kay tayta Martín Vizcarra sopaparunqa nispa rakichkanku nichkanku wawqilla nichkanku nichkani riki nichkanku son malas lenguas ojalá ama chay cumplikurunmanchu riki ama chay cumplikurunmanchu porque wakiq chaynampata nichkanku riki. Incluso una nueva junta técnica de clasificación para definir qué establecimiento debería cumplir los 5 meses de prisión preventiva. Chay aschallam tiempo imapaqma kay Barbadillopiqa nispa riki mana chaypi hatalliyta munasqakuchu. Bien, chayñata riki kay namanta riki kay kay congresomanta rimaspa wawqillaykuna panillaykuna kay congreso kunan riki ima niswantaq prácticamente munasqankuta ruwakunku riki mana hayninpa riki votopi aprobarqakuchu riki chay campaña política chay ruwanankupaq riki pero kunanqa qispirachinku chayta wawqillaykuna qispirachinku porque chaytam reconocer chaynata paykunaqa hasta logranankukamam reconocer reconocer nispanku wawqillaykuna panillaykuna siguinku pero paykunapaq hina kaptin mana paykunapaq hina kaptinñataqmi hukchallata qhawaykunku archivaykunku y manaña nuncapas qhawarinkuñachu pero paykunapaq hina kaptinqa kutirispa kutirispa aunque sea chunka kutitapas votoman haykunku hasta aprobanankukama wawqillaykuna panillaykuna chaynatam kay ruwan congresistakuna kayta riki principalmente kay congresistas fujimoristas chayñataq wakiq chay reeleccionman riqkunam kayta ruwachkanku riki imaynanpi porque paykuna ninku riki kay imapaqma samasunchik congresistam kanchik ñuqanchik congresista kasunchik de paso riki campañata ruwachakusunchik riki porque imaynanpi porque sichum paykuna chay leyman hina retirasqa karunqaku chay sueldonkutami perderunqaku chay sueldotami mana perdeyta munachkankuchu chaymi kaytaqa ruwachkanku wawqillaykuna panillaykuna. Entonces kunan kay gobierno kay mama Boluartewan gobierno todo qullqiraykulla imapas qullqiraykulla prácticamente wawqillaykuna panchallaykuna Mana qullqipaqqa mana imatapas rurayta munankuchu, qullqiraykullam kunan riki kay chay reeleccionman riki richkanku paykuna kay mientras congresista kastin campaña ruwanankupaq. Mientras, por ejemplo, Huamangapi riki kay tayta este, mana payllachu, pero kachkan riki pay hina achka, caso de Carlos, Juan Carlos Arango, actual alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga, pay riki rinqa gobierno regionalman como candidato. Pero payqa renuncianan rikaw chay cargonmanta samachakunan, hinaspan riki dejaykunan qatiqninman y qatiqninña riki este tukupanqa riki kay gestionta. Y congresopipas chayna riki wawqillaywan chay reeleccionman riqkuna renunciananku congresista kayninkumanta, pero como son congresistas, oh, yo me hago la ley, mi propio ley, ley de reelección, ley de todos congresistakuna wawqillaykuna pallaykuna kayna munasqankuta rurakuchkanku, chaykunam chay frenota churana wawqillaykuna pallaykuna, chaypaq ñuqanchik llaqta runapas preparakunanchik hinaspanchik kay gobiernoman yaykunanchik hinaspa riki kay leykunata tikrananchik, manaña riki kay delito kanan chayna leykuna ruranankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna o ruraqkunapaq nisunchik mana rurananku chay chayna ley ruraqkunapaq kanan delito rikaw. Entonces chaynapim chay watana kanman, pero paykuna riki como paykuna atiypi kachkanku, aunque sea iskay kimsa runallapaqpas paykuna leyta ruwakuykunku. Porque mana ley kanchu o ley prohíben nati mejor leyta ruwakuykusunchik, leyta ruwakuykunku paykuna. Y chaynam kay atiysapa wiraquchakuna riki rurawachkanchik wawqillaykuna panchallaykuna. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi mas rimari. Ña nirqanchikña kay congresistas wawqillaykuna paykuna sueldonkuta riki yapakuyta munachkanku rikaw, sueldonkuta yapakuyta munachkanku riki wawqichallay panchallay. Kaqay riki kunan 35 mil manña subinqaku sueldonkuta. Pero ña qayna punchaw nirqaniña manam 35 llachu, masmi kanqa sueldonkuqa, porque aparte chay sueldo fijo chayman hawanmanmiki huk bonokunata yapaparun, por ejemplo kunan ganachkanku más de 35 mil soles kay congresistakuna, pero imaynata sueldo básicoqa paykunapaqa 14 mil picosllan, chaqniraykichikña, pero kachkan riki gasto representación chayta huk sueldota churakuykunku, chaynataq representación congresal chaytapas huk sueldo churakuykunku, y lliw chayna churapakurunku tukuy imakunatapas, hinata riki ya sueldonkuqa killapiqa chayan riki más de 35 mil wawqillaykuna pallaykuna, hasta bonokunapas kachkan, hasta absurdos wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, chayllaraq akllaykachikunku hinaspan gasto de instalación, chay instalakunankupaqpas huk sueldoraq wawqillaykuna pallaykuna. Congresistakunallapam chay, manam alcaldekunapa ni pipapas ima funcionario, ima trabajadorpapas kanchu chay beneficio. Y chayta kikillanku chay leytapas ruwakuykunku, rikaw, como makillankupi ley ruray, así que me hago la ley, ya, y leyta ruwakuykuspa como chay, como cualquier estudiante derecho riki ninki, echa la ley, echa la trampa, ya, basta ley existichunqa, ya, ley existiptinqa, leymiki nin, leymiki nin, pero leyta kikillankuta ruwakuykunku. Entonces, ya, eso es algo absurdo, pues, wawqillaykuna pallaykuna, rikaw. Chayqa riki kay wakiqkunapas ña comentamuchkankuña, 35 mil a 42 mil soles kunanqa subinqa sueldonku nichkan, wakiqpas chaqay calcularamunkuña hasta 42 mil taña, más que el presidente de la República kay congresistakuna gananqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entre 35 mil 42 mil soles gananqaku kay hamuq congresistakuna watapaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay kunan kay congresopi tiyaqkuna chay atiypi tiyaqkuna qullqiraykulla, qullqi paykunapaq qullqi. Paykunallañam qullqita munanku llaqtaqa ama llaqtaqa sueldo básicompas me interesa 1000 soles, 1200 soles, pero paykunapaq sueldo básico son 35 mil, 42 mil soles. O sea, llaqta mañakunqa parukunawan, protestakunawan. No, chayqa terrukukunam chayqa. Chay con este democraciatam chaykunaqa malogramuchkan ña, democracia, democracia, así que prohibido hacer movilizaciones nispa niykaramun wawqillaykuna pallaykuna. Pero como makillankupi chay ley ruray, paykunaqa leyta ruwakuykunku kaylaman waklaman tikrampakunata, puytimpakunata, kuti kutirispa munasqankuta wawqillaykuna piensaykunku, hinaspanku ninku ya kay leyta ruwakuykusunchik. Yapa piensaykunku kay leyta ruwakuykusunchik. Chay leyta ruwakunku riki wawqichallay, panichallay kay mana allin qacha congresistakuna wawqillaykuna, panichallaykuna. Kaqay kay Comisión de Constitución kunan kay tayta Arturo Alegría Fuerza Popular payriki nichkan predictamentay ruwaykusunchik hamuq congresistanchikkuna allin sueldochayuq kanankupaq 42,000 soles mensuales. Ya, pero wawqillaykuna pallaykuna manam chayllachu chaqa nichkaykichik, manam chayllachu. Sueldo básicomanmi paykunaqa yapaykunku huk sueldokunatawan riki, ¿ah? Paykunaqa sueldo completotaraqtaq ganakunkuqa wawqillaykuna pallaykuna chay bonificación, fiestas patrias, Navidad, Año Nuevo chaykunatapas, escolaridad chaykunatapas. Único kay llaqta runallapaqmi cualquier funcionario riqa mana lliwchachu, sino wakin funcionariokuna chaykuna riqa 300 soleschalla, 300 solicito Navidad, 300 solicito 28 de julio, fiestas patrias. Imañama chayqa paykuna riqa makillankupi kan y ruwakuykunku ya sueldo completo ñuqanchikpaq kanan. Nosotros somos padre de la patria nisparqa. Esos no son padres de la patria, es cualquier funcionario, cualquier trabajador. Chaytam yapaqa riki kay exiginanchik wawqillaykuna pallaykuna chay leykuna chinkachichunku, chay leykunata chinkachichunku. Y kachun sanción, kachun riki, quizás musuq constitución chaypi ruraspa chaynakuna ruraqtaqa sancionanapaq, castiganapaq chaypi ley ninman riki wawqillaykuna pallaykuna y bajo consenso. Llaqta ninan allinmi chaynatay ganay, a menostay ganay. Huklawkunapi hina wawqilla puro referendummi leyta ruwachinanchik wawqillaykuna pallaykuna chaynam funcionanqa. Puro referéndum. Ya kunanqa paykuna makillankupi kaptin referendumman apayta munan en vez de referéndum, referéndum es gasto por gusto, yanqa upa gastoña mejor chay upa gasto ruwananchiktaqa musuqman votachaykusunchik nispam chay musuqman votakunku riki hasta aprobanankukama wawqillaykuna panchallaykuna. Chayñataq kay Tribunal Constitucional chaqayriki kay mama Marinela Ledesma niykurun rikaw kay fallo de Tribunal Constitucional qariki mama Boluartitam chay blindaje nisqan ruwananku blindaje ima protegenankupaq ya protegenankupaq kay Tribunal Constitucionalqa kunanqa pro crimen, pro impunidad, pro corrupción ñam rikurikurun nispa wawqillaykuna pallaykuna kay ex tribuna Marianela Ledesma riki rimaykamun wawqillaykuna pallaykuna allinta riman rikaw payqa riki especialista puntamanta pacha rikaw entonces kay tribunalkunapas manam congresopa akllananchu kana tribunal chaynataq Defensoría del Pueblo manam congresoqa akllananchu kay wiraquchakunataqa. Si es defensor del pueblo llaqta akllananchik wawqillaykuna pallaykuna chaynapi llaqtata defendewananchikpaq. Si es tribunal constitucional chaytaqa akllananku entre los jueces fiscales a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna. Chay poder judicial llamkaqkuna llapachallanku akllananku riki allin wiraquchakunata, pero sin corrupción también pues, pero kunanqa corrupciontaqma lliw chay famosos cuellos blancos chay lliw haykurukun riki kay namanpas wawqichallay panchallay kay kay instituciones del Estado nisqanmanpas rikaw. Por ejemplo, kay wiraquchamanta rimasunchik kay wiraqucha tayta Aníbal Quiroga imanintaq kay como caso de mama Boluarte ta caso de tayta Castillo kaynam kay atiysapakuna qiwinku kamachikuykunata. Por ejemplo, Castillowan ninku rikaw kaypi mira wiñaykasun mas hatunchata ahí está. Castillowan riki nin kachkanmi imputaciones, kachkanmi evidencias, artículo 117 pi nin paykunaqa manam beneficioyuq kananchu, no, ese está prohibido, imam chay Castillo chay constitucionman hapipakunqa, constitución chaytaqa prohibinmi, pero con Dina Boluarte dice, no, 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 manam chay demandakuna kananchu, manam presidentetaqa investiganankuchu, él es representante de la nación, no, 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 no. ¿Qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Ahí está. Opinión de un político wawqillaykuna de este Aníbal Quiroga. ¿Ah? Huk rimay, Castillowan huk rimay, kay mama Dinawan. Y Castillomanta rimaspaqa rimachkanchik kay Castillo presidente kaptin chay rimasqanmanta. Kayna Castillo presidente kaptin kaynata rimanmanku karqa, igualpaq rimanmanku karqa, hinata ya allintam rimachkanku riki constitucionta leykunatam kasuchkanku nispa, pero kunanqa mana wawqillaykuna pallaykuna, mana chayqa kanchu. Entonces kaypi claro y clarita kay políticokuna kay mana allin wiraquchakuna riki qhawachikuchkanku, hasta constitucionman imakunaman hapipakusparaqcha wawqillaykuna pallaykuna, kay hurquyta munaspaqa tukuyta rimanku tikranpakunata rikaw. Constitucionmi nin manam chaynachu interpretación chaykuna kaynamiki. Pero mama Boluarte, no, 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 kaynam interpretanaqa manam. Kunan mama Boluarte rimachkanña, ya kunanmanta riki manañam presidenteta investiganqakuñachu, ñuqam ña sapinchaykuniña nispa rikaw. Pero sichum kaqlla Castillo ganarunman kay hamuq eleccionpi, así que igualito van a volver riki kayna rimayta riki, no, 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 Boluartewanqa riki pantarusqanchikmi, manam chaynachu kananqa investiganam riki, chaqay puntatapas investigaranchikmiki, kunanpas chaynallam investigana. O sea, se acomodan wawqillaykuna, entonces manañam kunan engañachikunanchikñachu wawqillaykuna, ñam llaqta rikchapakunña wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari wawqichallay panchallay chayñataq rikaw kay Corte Interamericana de Derechos Humanos. Chay reunión si kasqa kay semanata wawqillaykuna pallaykuna kay Corte Interamericana de Derechos Humanos caso Barrios Altos y La Cantuta, ahí hinaspa riki kunan manachun kay ley de impunidad nisqanta kay Congreso y mama Boluarte riki publicaykurunku aprobaykuspa, y chaymanta riki rimay karqa wawqillaykuna pallaykuna, chaymansi riki kay gobierno peruano participaykusqa virtualmente nomás chayta riki wawqillaykuna pallaykuna kay CID nimuchkan, manam participación virtualqa kananchu, presencialmi kananqa, documentadamente kananqa, imayna chay virtualmentella nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, sino kay CIDmanta hurquwayninchik munaq, o sea, chay especialistakuna kachkan riki imaynata kay CIDmanta lluqsiruswanchik, manachu chay CIDmanta chay Corte de la Hayamanta retirakusunchik pena de muerteta ruwananchikpaq o churananchikpaq nispa. Hinaptinqa chaykuna wawqillaykuna pallaykuna chay niqkuninkuna kachkan huk especialista nikaw, payta nombraykunku kunan CIDpi representaykunanpaq, o sea, CIDpi mana participayta munanchu, pero participachichkanku. ¿Qué tal? Gracias, doble cara kay wawqillaykuna pallaykuna kay Estado peruano. Bien, ojalá ya CID sancionamunman, CID parece yanqallam rimapa puro política nomás wawqillaykuna pallaykuna kanan kay gobierno lluqsinankamachik aguantana kanqa imanasunma wawqillaykuna pallaykuna, porque a menos lliw llaqta runa sayarikuruswanchik paro nacional, toma de Lima de los cuatro suyos chay puntata hina anchaynapis riki kay gobierno ripukunmanpas, pero kunanqa mana. Kunan, por ejemplo, Limapi chaymanta mana rimanchikchu, Limapi paro transportistata ruwaykunku huk iskay, huk iskay. Y mama Boluarte así con riki, gracias señores transportistas, antes chay llapa corruptokuna chay kay democracia mana munaqkunata kasuykuspaykichik qamkunaqa llamkachakuchkankichik. Chay paro ruwaqkunaqa son antidemócratas, paykunaqa manam kay llaqtanchikpi allin kawsakunanchikta munanchu, aw ya chay yanqa parota ruranku. Felicitamos señores transportistas mana paro ruwaqkunata nisparaq rikaw. Ari Limapas parota ruwaykunku pawa pawata wawqillaykuna pallaykuna y kunan punchaw. Pero hina chay paropitaqsi chaqay huk chofertapas wañuykachinku kunan punchawta wawqillaykuna pallaykuna. Porque kunan punchaw juevespaq riki programasqa karqa rikaw. Y kunan chaqay parochkanku contra el crimen y wañuypas hinallataq kachkan wawqillaykuna. Y chay mana paroman riqkunamiki justamente chay wañuyta tarikuchkanku rikaw. Entonces paromanpas manan runa pisiparunñam, manaña riki parotapas rurayta munankuñachu wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqichallay panichallay chayñataq riki kunan ña riki kachkanña pay nisqan. Puntata karqa Qhaliwarma riki, Qhaliwarma. Chayman mama Boluarte riki llumpay pinqayta ruwaruptin wasi mikuna nispan tikraramun, wasi mikunapas ni aguantarunchu. Kunanqa chay wasi mikuna o chay qhali warma ima sutiyuqñataq PAE. Imataq chay payqa? Programa Alimentación Escolar, chaynalla, Programa Alimentación Escolar PAE. Chayta ruwawqillaykuna pallaykuna riki kay qayninpa 16 agosto killapi, qayninpachalla, ya huk semanallara pasaron, chaypi riki kay ña riki huk decreto supremota publicaykaramunña, chaypi riki rikuriykachimun kay programa de alimentación escolar PAE nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi 10 wata funcionanqa, o sea 10 watapaq presupuestasqa hurquykaramun, porque chay wasi mikunataqa riki chinkarachinkuñam riki, incluso colegiokunaman hinalla quchkarqaku riki, pero ya wakiqtaqa hina chay na qullqichanpiña riki wakiqkunapaq, pero mana lliwchamanchu riki nichkarqakutaq. Pero kunanqa kay PAE rikuriykamun, chay PAE ña riki qallaykunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa kaytaqa kay gobierno rikuriykachimun huk musuq programata hina, porque kaypi nichkan crea el programa nispa. O sea, musuqtas chayraq rikurirachimun. Nada, musuqchu kay wawqillaykuna pallaykuna, seguramente chay hina chay wasi mikuna chay programa qhali warmapi llamkaqkunalla kaypis llamkapakunqa. Chayta riki wichqarun, wichqarun chinkarachin chayta riki, pero hina huk sutiwantaq kaqchallata rikuriykachimun. La misma cosa wawqillaykuna panichallaykuna riki. Ma rimari kay programallanchikpi, ma rimari wawqillay panichallay. Chaynallata wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq riki kay masa rimari qayninpa ña rimarqanchikña kay Junta Nacional Justiciapi riki chinkarun 1200 archivokuna, archivos digitales. Y chaypi chay publicaykaramurqaku chaypi chaypim kachkarqa riki archivos de tayta Domingo Pérez, chay mama kunan actual fiscal riki Delia Espinosa, paykunapa documentontam chinkarachinku nispa, pero qatipaykunku, kunanqa masta qatipaykunku. O sea, chayqa riki a propósito riki paykunapa documenton, paykuna kastam chay caviarmi chayta chinkarachin nispa, no, pero en realidad wawqillaykuna pallaykuna ima documentokunas chinkarunqa kay mama Patricia Benavidespa chay acusasqanku chay delitonkuna ruwasqan chay documentokunas chaymantas kay Keiko Fujimoripa wawqillaykuna pallaykuna y los cuellos blancos. Documentos digitales, porque documento digital fácil challa riki un clic ya está borrado ya, chinkarunña. Chaymi chay documentos digitales mana riki kanan riki kayna napichu riki kayna sistemapichu kanan riki huk sistemapi mana borrana riki wawqillaykuna pallaykuna, pero kachkanmi kunanqa chayna ruwanapaq a través de aplicativos, aplicativos kachkan especial, mana kay aplicativo celularninchikpi computadoranchikpichu riki, sino chay criptomonedas chaykuna funcionan, por ejemplo huk aplicativopi riki. Entonces chay sistemapiqa mana borranmankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypiqa yachakunman mayman chaymanta borrasqankupas riki facilchallaña. Entonces kaqay kaypi ña riki chiqapchakamuchkanña, porque nirqaku riki manam chay Delia Espinosapa, chay fiscal Domingopa, chay Castillopa, chay chayninkunam paykunam riki anularunku, chay borrarunku, ama paykunata acusanapaq, pero qatipaykunku hinaptinqa chiqaptapuniqa manataq paykunapachu kasqa, sino Keiko Fujimoripa, Patricia Benavidespa, Patricia Benavidespa, Patricia Benavides y mama Keiko Fujimoripa cuellos blancos paykunapa documentontaqsi chinkarusqaqa. Chaynapi riki paykuna kunan kusisqa kakuchkanku ya, o sea, prácticamente hasta documentokunapas chinkachkan kay munaysapakunawan. Imaynanpi, porque kay mama actual gobierno Boluarte paypa ayllunmiki kay Junta Nacional Justiciapi llamkachkan, chaychiki paykuna riki disimuladolla pitapas riki qam riyaykuspay kayta borrarunki wakta borrarunki, chay ukupi kachkan mafia riki wawqillaykuna paykuna kay Junta Nacional Justicia ukupi riki. Entonces paykuna chaytaqa rurachkanku riki ama acusasqa kanankupaq riki libranakuchkanku paykuna chay delitokunamanta. Chaymi paykuna kusisqa kachkan, ya no hay ningún documento que nos acusa, hinaptinqa ya kunanqa libre, libre riki total santa y santa y santa blanca paloma Santa Rosita de Lima chayna lluqsikusunchik riki hasta waytacha churanaraq riki. ¿Qué tal? Delincuentes wawqillaykuna pallaykuna mana kikinkuchu chayta ruwachkanku sino kachkan runankunaya. Nichkanchik pitaq kay mama Patricia Benavidesta Junta Nacionalpi Justiciamanta obligasparaq kutiykachirqaku kay fiscal de la nación kananpaq. Taps actual presidente Junta Nacional Justicia Gino Ríos rikaw. Entonces paypa riki mana sapallanchu chay kachkan secretaria, un pequeño grupo riki wawqillaykuna payku chaypi involucrasqa kachkanku. Y kunan chayta mana investigachkankuchu maytaq chay fiscalía, más bien mama Delia Espinosa chaykunata investigachkanmanña riki como paytapas qarquyta munarqaku y como parte pues de justiciera chayllatapas rurachkanman riki. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chaqay chay Junta Nacional Justiciapi documento chinkaqa Keikopa chay llapa delitonkuna chay mama Patricia Benavides chay cuellos blancoskunapa chay delitonkuna riki chinkarunqa riki y chayna paykuna kunan kusisqaña kachkan riki ya no tenemos ya acuso pruebas acusawananchikpaq ya documentokuna chinkarunña nispa. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna ayta tachas maliciosas para proteger inscripción de partidos alianzas mamallay mama kayqa hukmi hukmi kayqa mamallay mama. Bueno, chaytaqa riki chaymantaña rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna horapas apuramanta pasachkan riki. Chayñataq riki kay Rospigliosi nichkan riki policiachikunatam chay acusasqakunatam riki librananchik ñamiki kay punto chay terrukukuna wañuchiqta riki ñam amnistiarunchikña kunanñataqmiki kay 2022 2023 pi chay acusasqakunata librasunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna kay Rospigliosi riki ña qallakuykunña chay chay politicatañataq riki seguramente hasta kay 28 de julio 2026 chaykama riki chay amnistía de policías militares de kay 22 23 wañuchiqkuna riki wawqillaykuna pallaykuna kanqa riki pero mana librakunqakuñachu porque hamuchkanñam huk musuq congreso. Ojalá chay musuq congreso allin kanman porque pero qhawasqanchikmi naqa cada congreso está peor wawqillaykuna más corrupto riki. Y claro paykuna chay qullqirayku riki rantichikuchkanku riki qullqita consumen chayruspa riqsirunku achkallay achkata y congresomantaqa congresistakuna lluqsikamuchkanku puros millonarios wawqillaykuna pallaykuna corrupción qullqiwan y utilizachkanku testaferrokunata riki kay mana riki qamqa chay apoyakusqankum congresoman yaykus ima qullqim chay ni ama chay investigachikunankupaq tienen sus testaferros ayllunkupa sutinpi riki pi ayllunkupa sutinpipas chay depositokuna kakuchkan riki chaymantañam riki chay lluqsiramuspañam ojalá chay kikinkupura peleanarunmanku. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna caso de policías y militares. Chaynallataq kay fiscalía wawqillaykuna pallaykuna mañachkan riki kay tayta Luis Arce Córdova como fiscal supremo payta riki suspendiychik nispa wawqillaykuna pallaykuna suspendiyta munachkanku kay fiscalta wawqichallaykuna panichallaykuna imaynanpi porque paypapas kachkan riki huchankuna riki kay Luis Arce investigado por presunto enriquecimiento ilícito. Ña rechazasqaña kachkan primer pedido kay Poder Judicialpi, pero Fiscalía huktawan riki apelación nisqanta presentaykun, chaysi riki kay qaynin pachalla kasqa riki chaypi suspendinankupaq wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces fiscalkunapas achka kachkan. Hablando de Juan Carlos Checkley, paysi riki kunan kay diciembre killapi ripukunqaña. Ese fiscal corrupto, fiscal de los fujimoristas wawqillaykuna pallaykuna, o juez, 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 juez mi manam fiscalchu riki, juez Juan Carlos Checkley, juez de los fujimoristas, chay ripukunqaña wasinman. Imaynanpi, porque ña jubilakunqaña, ña tiempon chayaramunña jubilakunanpaq, por lo tanto, riki wawqillaykuna pallaykuna manaña fujimorismota defendiyta atinqañachu, riki. Pero chaypaq seguramente ña brazuchankuna kachkanña, musuq fujimoristakuna, musuq juezkuna riki, musuq tentáculos ninchik, chaykuna riki listochaña kachkan riki reemplazaykunanpaq posiblemente riki wawqillaykuna panchallaykuna, riki. Mas rimari wawqichallay panchallay, mas rimari chayñata riki. Kay mama Boluartepa turinta, kay Nicanor Boluarteta riki acusachkanku kay qhali warmapi riki 1 millón de soles nisqanta, riki wawqillaykuna pallaykuna sobornota riki mañanakusqaku 1 millón de soles, ¿ah? O sea, un soborno de 1 millón, 1000 soles, no 10,000 soles, uf. Como kay qhali warmapiqa riki qullqi achkallay achka natin chayna kay institucionkunapiqa achkallay kunan chaynatam kay qullqita tukukuchkanku kay gobiernopi riki wawqillaykuna pallaykuna. Solo queqa mana prensa investiganchu, kay prensa corrupto huk iskay riki willakuy lluqsimuchkan, aw pata patallan chaqaya qayna punchaw rimarqanchik, incluso este kay wayki Oscorimapas involucrasqa kachkan. Huk payachas wawqillaykuna pallaykuna huk paya warmi, mana payachachu sino paya señora riki wawqillaykuna pallaykuna wakcha, riki, como cualquier persona, como wakcha kay como cualquier barriopi yachaq, multimillonaria, incluso billonaria, contrató un billonarios kakuchkan, incluso kaqay kay Huamangapipas contrataykusqa kay estadio de Cumaná o Libertad de las Américas nisqan chay estadio ruwapuwananchikpaq chay empresa contrataykusqa. Y chay periodista riki nin, qamqa apu apu kasqanki, qullqisapa kasqanki, mamay ñiñacha empresayki qullqita ganakusqa. Ima empresay? Sorprenderuwanki, ñuqapaq kanchu empresay nin riki, chay nichkarani, o bien kay mamita upatukun, utaqmi riki este mana yachanchu riki. Incluso huk sipascha riki, huk sipascha 23 años nomás gerente general rikurikurun, mana ancha estudioyuq. Y paypa ayllunkunas chaypi wakpi hatun chay construcción de modernas infraestructuras, hospitales chaykunata hapiykurunku wawqi. A nivel nacional testaferro empresa wawqillaykuna pallaykuna, posiblemente chay empresa kay Vía Los Libertadores tapas hapikuykun, porque contratos millonarios a nivel nacional chay empresa wawqillaykuna pallaykuna ruwachkasqa. Qayna punchaw justo chayta qawarqanchikñam riki, aw. Incluso kachkan huk videopas kay Huamangamanta cortachaykusqanchik pedazocha riki, aw. Entonces incluso Wayki Oscorima chay empresata contrataykusqa kay Estadio Libertad Américas, kay más riqsisqa como Estadio Cumaná, chayta construipuwananchikpaq. Y son empresas, ima niswantaq, mana empresas fantasmachu, sino testaferros nisunchik, son empresas testaferros. Pikunaya chiqap dueñonqa kakunpas, pero sutikuna kachkan kimsa rikaw. Kay paya señora, huk sipascha, chaynataq huk señor rikaw. Kay paya señorapa 50%, chay sipaspa 25%, y chay huk señor rikaw. Y kay señora chay sipascha manejan 25%, o sea, chay kimsalla dueño kanku chay empresapa, y a nivel nacional contrataykunku contratos millonarios. Justo kay Huamangamanta rimaspa rimachkanku kay Estadio Cumanamanta rikaw. Oscorima más presupuestota mañachkan kay estadio qispichinanpaq, o sea, wawqillaykuna pallaykuna, imaynanpitaq más presupuestos mañakuchkanku, porque chay qullqita suwakuchkanku millonario millonario qullqita millonninpi. Hinaptin riki tukurunña riki, tukurunña, manaña aypanñachu riki. Entonces imata ruranku kay hatun obrakunapi? Simplemente amplianku presupuestota, manam chay presupuesto haypanchu, así que ampliasunchik presupuesto, otro nuevo presupuesto. Oh, haypanchu chay qullqi, manami allintachu calculasqaku chay ingenierokuna, de vuelta hay que sacar más presupuesto, tukupanapaq, tukupana. Entonces chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay estadiomantapas y no sé imayna empresata chay ruwakunkupas a nivel nacional chay contratos millonarios nisqanta kay testaferrokuna, Hinaspa chayta riki chullalla empresa, a ver, a nivel nacional contratachkan decenas de hatun construccionkunata rikaw. Entonces chayna kay qhali warmapipas riki kay tayta Nicanor Boluarte chay fecha riki sobornanman kasqa riki 1 millón de soles, 1 millón. Tremendo dineral wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kaypi nichkan, confirman que Nicanor Boluarte había ofrecido un soborno millonario para manipular nombramiento en Qhali Warma. Ya, 1 millonchata quchaykuway ya Qhali Warmapi qam, ¿sabes qué, señor empresario? Qhali Warmaman qam proveenki. Dame 1 milloncito ahí, vas a proveer ahí, haykatataq gananki qullqita, a ver. Empresakuna chayman wichintaqchik, claro, qhali warmapi kakuchkan qullqi riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa manaña qhali warmañachu riki, ama chay investigacionkuna purinanpaq, chay documentokuna chinkachinankupaq kay wichqarachin kay mama Boluarteqa. Vivo vivotaqmi kachkanqa, wichqarachisunchik hinaptin chay documento chinkarunqa ya no va para investigación nispan wawqillaykuna pallaykuna. Ya kunanqa huk huktaña huk programataña kichaykusunchik PAE nisqanta, programa alimentación escolar. Ya, entonces chayqa musuq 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 institucionña, musuqña documentokunapas de cero a cero, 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 cero. Chay qhali warma es antiguo institución chayqa ña chinkanña, existinñachu. Ahora es PAE, ese es musuqchalla, chayraq kay agosto killapi qispiykun. Entonces pakanankupaq chaytaq ruranku, chay documentokuna pakanankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kayna corrupción kakun riki kay gobiernopapiqa. Pero kay llapa prensa wakiqkuna kaytaqa mana wawqillaykuna pallaykuna ni publicankuchu nada. Pasa por alto porque ña ninchikña kay llapa prensapa kay gobiernomanta millonario qullqitataqmi chaskichakuchkanku rikaw, apoyakuchkanku llapa prensapas hinaspa mana kay gobiernopa contranpiqa rimankuchu, más bien favorninpi, favorninpi hinalla riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki kay iskay willakuyraqa chay tukuchaykusunchik. Jerí, Jerí sobre los sueldos de los congresistas chaymanta imanintaq. Esa es política salarial, chaytam reordenaykusunchik nuestra política salarial. Wawqillaykuna pallaykuna, chay Tribunal Constitucional pa rimasqanmantapas imanintaq kay Jerí, actual presidente del Congreso. Allinmi, allinmi chay suspendichun chay mama Boluarte chay investigaqninkunata, allinmi, allinmi ama amaña investigachunkuchu porque chayqa prohibido. Pero Castillo kaptinqa no, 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 tienen que investigar, imayna chay wiraquchaqa coronayuqchu imayuqta, no, tienen que investigar. Chaynatan kay rimanku kay wiraquchakuna. Entonces kay Jeritapas riqsichkanchikña wawqillaykuna pallaykuna, bueno, ojalá cualquier momento kay wiraquchakuna wichinman, rikaw wichinman. Kay altopi chay coronayuq kayninkumanta wawqillaykuna pallaykuna. Kay congresopi tiyakuqkuna kunan qullqiraykullam tiyakuchkanku y qullqinchikta tukukuchkanku paykunalla kikinku puralla chay corrupcionpi wawqillaykuna pallaykuna, corrupcionpi. Y llaqtapaqa campesinokupaqqa kanchu, kanchu. Qullqi chinkakun. Por ejemplo, kunan kay namanta rimaspanchik, kay INIA allpamanta rimaspanchik, felicitamos al actual rector de la Universidad Nacional de Huamanga, paysi riki kay Arango riki qayachisqa huk actividadman o tikranpachu karqapas, tikranpa Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga qayachisqa Arangota riki para una actividad. Tayta Emilio Ramírez, paymi actual rector de la universidad, hinaspansi riki chay saludanakuspankus chaypi rinrichanpi niykun kay wiraquchata kay Arangota. INIA es para la investigación, no para los invasores traficantes de puestos de mercado. Está claro y claro, allintan kay wiraqucha rector de la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga niykun kay tayta Arangota. INIA chay allpa destinasqa kachun amaña masta tukuchunkuñachu ya suficiente naman kay hospitalman rakiykun suficiente kay kaqay kachkan mercadoqa chayna chay famoso campo ferial kananpaq. Chaypi infraestructurakuna kachun ya chaypi ya chay rantikuchunku sapa semanapa rantikuchunku ya que hagan pues algún convenio, no sé. Chaytam chaytam invadiyta munaraku antes, pero chayqa mercado mercado imaynata todo desorden chaqru chaqru este puesto puestomika kunan mana chayta lograspan kunanqa kay Inyataña rika Inyataña hikutachkanku. Kay Inia wawqillaykuna pero más bien mejorasqa kayta deben, invernaderokuna chaynakuna kayta deben, chay edificiokuna chaykunapi paykuna investigachkanmanku imakunatapas kay tecnología agrícola agropecuaria chayta riki wawqillaykuna pallaykuna. Universidad conveniota ruraykunman kay Iniawan hinaspa chaypi estudiantekunapas practicakunata rurachkanmanku riki investigación científica agraria chaykunata. Kunanqa kay Inia allpa tukuruchkanña y total ciudad ukullaña rikurikurunqa wawqillaykuna pallaykuna manaña wak kanqañachu porque dueños del INIA, o sea kay INIApi chay umalliqkunam huchayuq riki wawqillaykuna pallaykuna kay INIA chinkananpaq. Mana chayqa huk lawchapitaq ya rikaw mas hatun hatun allpata rikaw unos 100,000, 200,000 metros cuadrados, 10, 20 hectáreas chayta consiguichunku chaypi riki kachun otro nuevo INIA pues, ¿no? Chaynapiqa quizá allinpas kanman rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay kamalla riki karqa rimariyninchik kunan kay punchawpaq apurawllaman kunanqa rimarunchik porque achka willakuy kasqanrayku, bueno, paqarinkuna riki mas willakuykunata qhipiriykuspa kutiriykamuchkasunchik. Kunanqa samachakuykusunchikña ya son, a ver, 9:05 de la noche. Ripuchakullanchik.